Pamiarsa, Pemkab Bangli ngawigunayang cadangan beras pemerintah utawi CBP antuk nagingin pabuat pangan krama Desa Abuan, Kecamatan Susut sane jagi ngamargiang karantina wilayah. Kepala Dinas Sosial Kabupaten Bangli I Wayan Karmawan maosang nyabran warsa, pemerintah pusat setata ngicenin CBP majeng pemerintah kabupaten sane akehnyane 100 ton. Taler majeng pemerintah provinsi kaicen 200 ton. Sakadi sane sampun kawedar, CBP sida kawigunayang olih Pemkab yening sampun wenten penetapan status indik bencana minakadi aab jagat sakadi mangkin gering agung COVID-19. Nanging ring pamarginnyane pinih meweh kapanggih, santukan kadulurin antuk medalnyane penetapan status. Raris kalanturang antuk by name, by address ipun sane kaicen majeng samian angga. Pemkab taler sampun ngamprah 25 ton beras saking 100 ton CBP sane kaduenin. Pemkab Bangli taler mangda nagingin pabuat beras krama Desa Abuan, santukan ring wewidangan irika ngamargiang karantina salami kalih wuku, mawinan sampun kapanggih positif COVID-19 saking transmisi lokal. Mantan Kalak BPBD Kabupaten Bangli taler ngwewehin, yening CBP sane kaduenin Kabupaten Bangli sampun telas, selanturnyane Pemkab Bangli sida nunas CBP majeng pemerintah Provinsi Bali. Dayu Swasrina, Bali Post, Biro Bangli nguningayang.